canu, mae yna lot o bethau, mae yna cyfweliadau wedi digwydd, lot o hwyl. A hefyd chi'n gallu mynd lan loft a mae mwy o bethau i wneud. Fi'n credu bod yna stondinau sbesial i gael. Mae Nigel di mynd â plant ysgol Sul i wneud gweithgareddau â nhw, so hwnna'n peth arall gwd. Fi wedi bod yn mwynhau creu ffilms a hefyd gwrando ar pobl yn siarad.